ku camera yök, ku ɣɛn Abraham Agɔŋ Thian Abol, cï dec cï ka Bol Dai cï kë yic. Ku wɔ cï bɛ̈n, të bï wɔ bï bɛ̈n, wɔ cï bɛ̈n Walou Juba. Të cï wɔ bɛ̈n, ë të yen makanat, ë të yen boat, yen ka thɔ̈ɔ̈r. Plan da ke wɔ ye dai cï kë yic. Wɔ nɔŋ piɔ̈ɔ̈th bï wɔ riɔ̈n yic. Ku kënë wäär acï wɔ fundraising acï wɔ looi run wään, pan cɔl Nakuru, ku pan cɔl Eldoret Kenya. Na ye köölë, ke wɔ cï bɛ̈n nyin ë kanitha yic, buku bɛ̈n tïŋ, ë yen ke yek thɔɔr adït, yek ɣɔɔc adït, yen ke kï bï wɔ. Ke yen wɔ cï cath, wɔ cï riëth acuk ke tïŋ, ku në riëth ke dït, ku riëth ke kuur, ku riëth ke röt. Ke wɔ cï lɔ cï muthawa gol, buku lëu, ke wɔ ye diocese. Riɛn kɛ̈c wɔ ye lɔ̈ɔ̈m, ayeku thɔ̈ɔ̈ŋ kɔ̈u, ke yen ë cäk nɔm kënë, ka dït apiɛth, ku ciinde, ee ciin yeku woi, yen ka dëk akuën bï kɔ̈u ke wɔ ye diocese ë Tuic yiic. Yen ka yen wɔ tuur, ye kɔ̈u tɛ̈n, ku buk la nyuɔ̈th kɔckuɔ. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë riɛn, na ye yen ë tök në bï thɔ̈ɔ̈th cï man cïn ye thɔ̈ɔ̈th, ë ka lip ke 20 dollar. Ku na jɔl makana de bɛ tääu thïn, makana dïït ya 120, ke yen alë bï jal athök ka lip ke 3. Yen ke muthawa, yen buk yök, yen adë atöŋ ku kɔ̈u ke wɔ ye diocese ë Tuic yiic. Kɔraba dït kɔ̈k atɔ̈ në ŋic ke lɔ 8000, ku në ŋic dɛ̈r lɔ 3000 ku dhetem agäkic. So köölë, ke wɔ cï bɛ̈n wɔ kɔckuɔ, buku kënë buku nyuɔ̈th week, kë buku jal a lɔc, ye kän en cï lɔ kɔ̈ɔ̈c, ke ka bï wɔ luui thïn. Na cuku lɔ riɛl, acuku lɔ cuɔr dɛ̈r tɔ̈ tueŋ määth, ke wɔ bï bɛ luui thïn. Ku agut cï en cï tɛ̈n, kam bï bishop aba cɔɔl, ku bï nɛn kë thiin bï lueel, ku wek cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Sara dït ka bï kɔn bɛ̈n, ku bɔ̈ Daniel, ku bɔ̈ ja yuen bɛ̈n, nɛn kë bï mar bishop ja bɛ̈n. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca kek leec, wek kɔc bï la piŋ. Kɔc ke diocese Tuic bï la piŋ kedhie, wɔ kääc cï man wan ë bishop da, bishop de diocese Tuic, Jacob Deŋ Garaŋ Akec. Wɔ kääc wan yen man wɔ cï bɛ̈n tëde bot, acän buk bot bï ŋën. Fundraising wäär looi ë Nakuru, ku looi ë Eldoret, ee loiku ke ye kër bot, cï man ɣɔn cï we yen piŋ. Na loiku yen ke ye kër bot, ke wëu cï bɛ̈n, akën bot akën ke lëu. Fa yen ka cï wɔ bɛ̈n tëde bot buk ke bï cuar piny ë ke ye deficit. Na yïk deficit, ke yen ka jɔku nyuɔ̈th week, ke we ye kɔc ke diocese Tuic wedhie, acän ë kënë, yen ka bï wɔ lony. Ë bonë, yen ka bï wɔk lony. Ɣɔn cïn bishop en ta, man adë ke bishop ë bɛ̈n ke ye bishop de luɔi, goku nhiaar arëët. Yen ka cɔk wɔk loi fundraising. Fa week, wek kɔc ke diocese Tuic, ë kënë ana mutakit aba nhiaar wedhie. Aba nhiaar wedhie, acän abï wɔk kony. We nyic ka dït cï bot ke looi wäär ë riääkic. Bot ë kɔc kony ɣɔn ë tɔŋ. Go kɔc dhëëth Guɔl Yär. Ku dhëëth kënë Maŋgalak. Bï kënë Maŋgalak. Ku kööl awäär be rɔt Bor bɛ̈n, ke bot ë kɔc bɛ kony. Ku na jɔku nïïm naŋ bot, ke wɔ ye diocese Tuic ya Ajuɔŋ ku Pakëër, adë ke wɔ looi ŋö? Dë ke cie këpiɛth arëët. Fa ë kënë acuk nhiaar arëët, yen ka cï wɔ röt dhiël wathok, ku buk bï ŋën, ku buk nyuɔ̈th week, wek kɔc ke diocese Tuic tɔ̈ në ɣön wääc kedhie, cï kën anɔŋ kë berku lɔ looi, ke nyiɛckë ë bot. Wɔ car bun acuk cuar piny, ku aye cɔl deficit English, but I don't know English. Yeah. Yen ke kë kɔɔrku, buk looi wuya. Yen an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku an mit piɔ̈u, ku aŋääth ke bä piŋ, wek kɔc ke diocese Tuic, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum, ŋääth ke bä piŋ. Ë kënë abï rɔt looi, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Daniel Matiɔp. Aywa, ɛn ke Daniel Matiɔp Martin. Ɛn ë diocesan coordinator de Twic East Diocese in Juba. Yen, man cï wɔ bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, yen ka ke cï secretary acï lueel, ku acï abuna thadït acï lueel. Yen boat, yïn tunyda, wek communities kua kerou, wherever you are, ku loku ye looi, ke ka nɔŋ bï kuɔny wook, ke we ye diocese ku yeku community. Acan ye en boat, loi loi ke ajuëc arëët, ku ket ë riän töŋ riɛth rilic, athöŋ kën riɛth kat ë cä nɔm, Yen kööl wäär acï kɔc kuɔ cï ke gɔl cök, Nakuru, ku jɔl a Eldoret. Ku jɔl a wek kɔc wään cï wecin gam, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Yen man cï wo bɔ̈ në tïŋ, ku lok ye lëu. Të gɛm wo yen ke cïŋ cuk lëu. Cïŋ lëu bï wën wään riäi kakë kat cän nɔm, riɛndan ë dɛɛc. Ku ë wään cï wo ye tak ku loiku. Riɛn dɛɛr aya, riɛn tï aa ɣɔɔc 50,000. Ku ke diäk, riɛn acï 50 acï dër. Yen yïn tunyda, tɔ̈ yïn thïn, yak kɔc ke diocese, ku yak kɔc kuɔn community. Kënë, gɛmku röt ku buku looi, abï nɛŋ kë bï kuɔny wook. Ayï juɛ̈ɛ̈r dïït yen kɔc cool ke cau ke guɔ bï liu. Bï liu. Abï jɔ guɔ luui miäk ku looi ëköölë, we cak leec. Ɛn cɔl James Yuɛn, yïn Garaŋ. Kë lë ba lueel ë kënë yic, yen aya kɔɔr buk röt, wo kɔc diocese Twic East, aya kɔɔr buk thɔ̈ŋ diocese kɔ̈k. Man cï wo bɛ̈n wɛ̈t thok tënë, wo cï diocese kɔ̈k yak mar ke kɛ̈i wo lɔ̈m ke Akobo. Ai, diocese of Akobo. Example, can bak nyic na de ke diocese kɔ̈k alui. Mana wok lazim buk röt thɔ̈ŋ kɔc kɔ̈k lui ya. We are progressing. Kënë ee kër diocese of Akobo. Yen kënë. Ku nuɔɔ yen ka cuk bɛ̈n nhiaar. Anɔŋ ka dït kɔ̈k tɔ̈, ka lɔ kam war arbainat, kamsinat, tamanin. Lakin kënë ka yok yök. Yen acie kë ca lɔ ku thuŋ, ku ka piɛth. Alë bï ku lëu, ku alë bï luɔi, alë bï looi. So, kë kaar ba lueel tɛ̈n wek kɔc daai wedhie, këde na nɛŋ group ku ke 10, kï mar ë kënë thïn bï ya 11. Acän bï ŋö rɔt looi, buku kën buku tiaam cï mɔn cï wo riɛi tiaam. Riɛn tï, ɣɔn looi yen, acï ŋic abï ye tiaam, lakin ɣɔn cï we gam wedhie, we kɔc guaŋ diocese, piɔ̈nduön ëbën. Yen aya lueel yen piɔ̈n ɣɔn looi ku tï dhiac ku looi kënë, cän bï ya dhiac ke cɔl wook, ku bï group kuɔn ke tɔ̈ diocese bï ke tek yic, abï ka juëc abï ke luöi wook. Ë wään miöt baai, ë board en ka ye ɣɔ̈k bɛ̈i, en ka ye kɔc bɛ̈i. Ë board ka cath mɛn, ku board cï dhuk thïn en ka ke cath. And I think alë bï daŋ ke kuny kanitha. So we cak leec këdië, ë buk röt gam, ku loiku kënë. Wo dhie cin, ku dhie rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak muɔ̈ɔ̈th ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɛn ë cɔl Peter Col Deŋ. Ɛn raan töŋ kɔc ke Twic East. Kë yen kɔc leec ë kë cï ŋɛɛ cï kac kɔ̈k. Wek kɔc ke Twic East, ɣɔn cï we riɛi kɔn kac ku leec kuɔn aŋot ke kën dhuɔŋ ë cï man. Ku ka piɛth acän yen bäk kën ŋot ke luɔi ka. Ku ka ye ŋɔ̈ɔ̈th kɔc kɔ̈k na ye kë cï kɔ̈k ke cïk looi, ke bishop acïk pɛ̈l kɔ̈u roor. So yen kënë aŋɔ̈ɔ̈th raan dɛ̈, na cï bishop ku cï ta, ku kɔc ke aye ke ŋic, ë ke cï ye bï päl kɔ̈u roor. So yen ë kënë, kë cï piɔ̈u ta, yen ka yen Nhialic, yen ka yen we gäm ke be we ye looi. Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Bishop. Ee yen apath arëët we kɔc daai në ɣän wääc ke piny nɔm, ku ja wook ë kɔc kɛ̈c wɔ tɛ̈n, we cï rin ke kɔc cï jam aca ke piŋ, ja raan dɔm video man yen dɔm muk camera, ë John Ding. Kë kɛ̈c wɔ në köölë, ë kë cuk lueel buk looi, kɔc juëc acï lɔ luɔi wën thɛɛr, wään cï wɔ mat Mangala, wo cï jam ke cɔl luɔi, luɛɛl ku luɔi. Ke cɔl gäm ku luɔi, cï wo jam thïn. Në thaar wo ŋot wo cöt, në kɔc juëc tɔ̈ ɣän wääc ke piny nɔm. Panda acï riääk, cï man ŋic we yen, we kɔc daai, we kɔc ke Twic, cie only Twic East Diocese, but kɔc tɔ̈ ke kɔc ke Twic County, jɔ kɔc mɛ̈thkuɔ tɔ̈ ɣän wääc. Man cä jam kɔc thok baai cï Bor, ku cï Bor, Bor kööl wään ë ŋuɛ̈ɛ̈n, but Bor ë jɔl akë dït. Kɔckuɔ, wo kɔc ke Diocese of Twic East, wo nɔŋ min panïïm ke thiërdhïc. Tɛ̈ kɔckuɔ ke thïn, cï ka assessment looi toc, tɛ̈ kɔc ke thïn, ku kɔc kedhie kul ka nɔŋ kɔc kën ke cɔɔr rin. Ee kënë acï diocese acïn mat, ku luelkï yen wo board abuk ɣɔɔc, na ɣɔɔc ku board tɛ̈n, wo kɔckuɔ abuk ya la caath. Yen ke cök de kërë kanitha, acï aa kërë raan tök, cï man ë riɛn ëmën, na ye kɔc jɔr, adeŋ raan cï tuany Juba tënë, instead bɛ la kor riɛi, ka ye jɔr. Yen ke cök de na lok naŋ board cï man, të le wo ye lëu, ku abuk lëu, yen akɔɔr alip ke 35, ku ja finishing de bï kul bï looi, then bï la up to 40. Ee kënë, yen ke de bï rɔt luɔi thïn ka yök abuk lëu. Abï kɔc niɔp abï kony, kɔc cïn kɔcken ke dac kony tɔ̈u. Na le tɔ̈u tooc, ka bï ke ya jɔr ade raan cï tuany, ka jɔt kënë kanitha, na kanitha yen ya tëde raan ëbën. Wek cak lec në piŋ cï we piŋ, na lok wek cɔɔl miäk, instead buk thɔ̈ŋ wo nïïm, luel wo kɔɔr board, wo kɔɔr wëu ke board cï man ɣɔn cï looi Eldoret, cï kɔc Kenya bï la luel abuk gɔl wok. Raan en gɔl en kï kënë mama, Archdeacon Sarah Cheremany. So yen ke gɔl en kënë kɔc ke pi Kenya. Man ë kɔɔr ba we cin tääu thïn. Ku wën cï ku looi wään abï deposit abï kan bï kënë wïc kath. So kënë ka cï we bɛ̈n bɔ̈ du gɛ̈r ë köölë. Abraham Ogwang Chan Amon. Ca leec në piŋ cï we piŋ, na rac bɛ tëëk, wo bï lɔ luɔi, wo cɔl kuɔny nɔŋ week, bäkë diocese bäkë kony, ee kënë kërë tëëŋ, cie kërë raan tök, ku kërë tëëŋ acï kɔc luaan. So na tɔ̈ wëëth, ë wëët ë kuet gïric. So kë thiindun ca yök miäk abï ya thiɛɛi nɔŋ yïn. Ku kë wo lui thïn ke one of our motto wo diocese, any contribution, any kony ku ca ye bɛ̈i, ka yeku luel thank you. Ku rinku ayeku cɔk ŋic kɔc kɔ̈k keek. Because na cï raan cï amiɔɔc, ku lɔ ku biit ë thok, acie miɛt ë guɔ̈p, kënë ayeku luel ke blessing. Ku ayeku looi yak wo diocese, any kony ca contribute, wo nɔŋ accountability. Kënë ayeku bɛ lueel ŋɛk cï kënë looi, Majök cï kënë looi, Ogɔɔr Gërɛŋ cï kënë looi, or John or Samuel cï kënë looi. Thank you very much. Bɛ̈nydït abï ya tɔ̈ kënë wek ku ye we muk. Amen. Dam nɔm de kakën. Ke bot kën. Ku ye lueel je waw. Nɔm de kïn kën anɔŋ ë cak gen ke 5, ɣön töŋ thuaak ku ja gen ke 4, ke raan tök. Kän ë bot, anɔŋ ë ɣöt kadhorou. Bon kän ë bon Diocese of Akobo, kek aa thathen. Ku bot kɔ̈k cuk ke yök wïïr wën, anɔŋ diocese kɔ̈k cï luui wën thɛɛr, cï man ë ka tɔ̈ wïïr, cï man yï kɔc tɔ̈ Unity State, yen ke looi. Cän kɔc tɔ̈ wïïr kedhie, akɔɔr bï kek aa dööt ë bot. Kënë we ca kek leec, yen ke jamda ëbën kënë.